Neñes y neños, bienveníos al nueso comedor escolar, esti perguapu llugar que güei vos ofrez el siguiente menú. Pa los llambiones, sopa dulce de xamón, sardines frites n'azucre y mermelada de llimón. Pa los envidiosos, caldu ralo de felechu, guisu de calabazón y nata y miel de babarón. ¡Buah! Pa los estudiosos, caldu espesu ensin tropiezos, llibros de carne con quesu y fueyes al carambelu. Pa los despistaos, llenteyes con perexil, pitón de la caleyona y flan con lleche enmemoriao. ¿Y pa los mentirosos? ¿Qué comen los mentirosos? Pa los mentirosos, un bon guisu de cascoxos. ¿Cascoxos? ¡Buah! ¡Buah! Y buah.